Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Аԥсра абла уанҭаԥшуа. Аԥсуа идгьыл иара имыхьчар, амца аамҭа ҳанҭагыла, арахь ҳаишьцәоуп ҳәа игылаз ауаа иахьа бџьарла ианаҳҿагыла, аԥсуа ишьа злоу дарбанызаалак дхәыцроуп, дымгылар шамуа идыруазароуп. Избанзар, ҳара иаҳахьчо ҳадгьыл, ҳхәышҭаара, ҳхәыҷқәеи ҳдуқәеи, ажәакала, ҳхы-ҳаԥсы. Ҳара даҽа дгьылк ҳамам. Абыржәы ҳаԥсынтәыла аныӡ, ҳара ахаангьы уи аргьежьра ҳалшаӡом. Убри азы зегь ҳамч акызароуп. Иҳамоу ҳмал хәыҷы аӷа ицәынхаз, убри ҳара-ҳара иаҳзеибархароуп. Аӡәы иԥсы дҭины, абџьар кны аҭабиа дҭатәуп. Иарбан минуҭу иԥсҭазаара нҿахҵәо изымдыруа. Егьи ишаха кны, рахә нмыжьуа, мал нмыжьуа, иибо-еизыҳәҳәо амал еизигоит. Алаф алхуа трофеи ҳәа. Ас иҟоу ауаа ҟьашьқәа рхы рдырааит. Ҳара ҳмал даӡамызт, ҳара ҳбеиан, зегь рыла уи азоуп ақырҭуа ҳаифарц ззааз. Уи деимҵәаҩуп, дхырҵәаҩуп, дқәылаҩуп. Ҳара ҳадгьыл аҿы ҳаҟоуп, уи ҳаимацлаброуп. Акызаҵәык ҳара ҳус аиааира ауп. Амал ацынхәра ауаҩы иоуеит, имоуа иԥсадгьыл ауп. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳаиҵаӷьычыр, ҳхы ибарҵәар, уи иаанаго лассы аӷа аиааира иҳаргоит. Ақырҭуа ҳицхраауеит. Уи азхәыцра аҭахуп, уи аилкаара аҭахуп. Уашьа, уқәла, уҩыза аҭабиа дҭаԥсуа, уара аӡәгьы сибом ҳәа, ермани-ԥсуеи рмал еизыҳәҳәо, уи ԥсадгьыл ԥсахроуп изызҳәоу. Ҳашьцәа нхыҵи-аахыҵи рыԥсы ҭины, ҳаԥсадгьыл аҿы шаҟаҩы ршьа каҭәоузеи, шаҟаҩы гылоузеи, ԥыҭҩык ҳамҽеира рбар, иҟалоит ргәы канажьыр. Уи заҳзымдыруазеи ԥыҭҩык? Уи изымдырӡои аӷа дааир иара итәы шнымхо? Шәхәыцла ԥыҭҩык, саԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, амал еснагь ауаҩы иоуеит, имоуа иԥсадгьыл ауп. Арахә ӷьычны иаҳҭир, ирҿаҳҵозеи ҳаҷкәынцәа, уахи-ҽни аҭабиа иҭатәоу? Ма иаҳдыруазар дара ишрыхәо, ҳгәы амбаауази? Ҩнаҭала хԥа-ԥшьба рахә зцәымӡыц дыҟам ҳара ҳҳаблаҿы, егьырҭ ргәала дара ирҳәааит. Ацәгьараҿы ауп ауаҩы дахьудыруа, зшьа ҟьашьу дахьеилукаауа. Ишәымҟьашьын шәыдгьыл, шәашьцәа нхыҵи-аахыҵи зхы ақәызҵаз ршьа цқьа. Иааирак Анцәа иҳаҭәеишьозар, иҟалап ҿыӷәӷәала ҳзымцәажәар. Гәыкала зыдгьыл зыхьчо, изымычҳауа акрыфара ауп, амал дашьҭаӡам. Раԥхьаӡа иргылан салам шәысҭоит аибашьра иҭанакыз абжьыуаа ҳахьӡала. Изыҩуа Алхас Ҷолокәа соуп. Арадио ала шәыбжьы ансаҳа, исыӡбеит асалам шәҟәы шәзысыҩырц. Сшәыҳәоит, ишәбозар, асалам сызрышәҭ Џьамал, Адамыр, Диана, убас егьырҭгьы ирашәҳә, ргәы кармыжьааит, аиааира агәра ргалааит. Иара убас асалам сызрышәҭ Марина Қьаазым-иԥҳа, Евдокиа Мураҭ-иԥҳа Ҭарба, егьырҭ ҳарҵаҩцәа зегь уахь иҟоу. Арахь ҳара ҳахь ишыжәдыруа еиԥш, аибашьрақәа цоит. Убарҭ аибашьрақәа зегь реиҳа зымҽхак ҭбаақәаз цон декабр 26 рзы февраль аҵыхәтәантәи амшқәа руак азын. Декабр 26 рзы Кәыдри инаркны Бедиа ақыҭа аҟынӡа ажәыларақәа мҩаԥыргеит аӷацәа. Аха ҳара ҳаибашьцәа ирылшеит ашана, ҭыԥк аҟынгьы аӷа шьаҿак ԥхьаҟа дырмышьҭит. Уимоу, атанкқәа ҭадырхеит, Аҭара вертолиоткла рышьҭит, убас ирацәаны ахаҵарақәа. Егьи февраль 27 рзы ицоз аибашьраҿы ишшәаҳахьоу еиԥш, Мыркәылаа напы-шьашәала еилалеит. Убасҟантәи амш азы иҭахеит ҳара ҳтәқәа араион зегьы аҟынтә 33-ҩык. Ианыргоз ахәрагьы рымамызт ҳаибашьцәа хәҩык, рхыԥхьаӡараҿ дыҟан аурыс ҭыԥҳа. Ианырыԥсахуаз ишьны иааргеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаргьы аԥси абзеи ҳаԥсахуам, урҭ зегьы ишәзымдыруа ишәасҳәозеи? Сҩызцәа шәбозар, ирашәҳә араҟа агыруа ҳәа ҳзыхьчоз Гамисониа абџьар кны аӷа диабашьуеит. Шәрадиопередачақәа араҟа аинтерес кны ауп ишазыӡырҩуа. Алашара ахьыҟам аҭыԥқәа рацәоуп, аха аккумулиаторқәа иаԥшьны иазыӡырҩуеит. Аха ааигәа ргәы казыжьыз ак раҳаит шәрадио ала. Уи аԥшҩы ицәажәоз ииҳәоз ауп. Уи алакә агәра сызгом, аха шәара шәахь ишызыҩуа анеиликаа дсыҳәеит саншьа иԥшәма Марина Амҷба, схабар лмаҳац лашьа Даур Амҷби ланшьа Демырџьоглы Славики ахьыҟоу еилылкаарц. Шәрадиостанциа агәыӷра иадаҳҳәалоит лгәыӷрақәа. Абзиараз ҳәа шәасҳәоит абри ала. Иаарласны аиааира ҳаибанарбоит, уи агәра згоит сара. Мрагылара иҟоу ҳауаажәлар, шәара иаашәырԥшуа ахачҳареи агәаӷьреи шәгәыӷреи ҳаргьы ҳарԥхоит, аиааирахь иҳаԥхьоит. Амз рыҩныҵҟа еихҟьеиԥҟьа иҟоу ауа аҭахы, ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа еигәныҩыртә еиԥш, рыгәҭыха еибырҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа анҳамам, иахьеи уахеи ашәарҭа шәанҭагылоу аамҭазы шәыхәра хәырбӷьыц ҳзақәҵозар ҳәа, маҷк иадамзаргьы, шәхьаа ҳзыхәаҽуазар ҳәа гәыӷра хәыҷык ҳамоуп. Тҟәарчалтәи агоспиталь аҿы ихәны ишьҭоу Рудик Сергеи-иԥа Ҭаниа аԥсадгьыл ахьӡала иунылаз ахәра иузҩыдахааит. Аԥсадгьыл аҵеицәа иаашәырԥшуа афырхаҵареи адунеи лашахь ҳашкылнаго, ҳмилаҭ рразҟы абрагь аиааира шаго агәра аагоит. Сашьцәа Ԥақәашьаа, саб иашьцәа, сыуаажәлар зегь хьаас измоу, аамҭала Гәдоуҭа иҟоу Лора Шьалодиа-иԥҳа Ҭаниа. Ишцац ицоит Аԥсны, Аԥсны жәлар ҳзы иџьынџьтәылатәу ақырҭуа фашистцәа рзы импыҵахалатәу аибашьра. Аԥсҭазаараҟны ишаԥу еиԥш, аамҭа цацыԥхьаӡа аҷах-аҷахҳәа аҭоурых арахәыцқәа ирхаԥсоит ари уадаҩу аибашьратә мшқәа. Нарҭааи Абрыскьыли рхылҵшьҭрақәа, жәытәнатә аахыс ахаҵара мцабз злоу, гәышԥылаҵәҟьа инагылеит Аԥсны ахьчаразы. Очамчыреи Тҟәарчали рхырхарҭахьоума, Гәымсҭатәи афронт ацәаҳәаҟноума, ҳарԥарцәа иаадырԥшуа афырхаҵара ажәала еиҭаҳәашьа амоума? Иҵабыргуп, Аԥсны зхы ақәызҵаз арԥарцәа рацәаҩуп, аха урҭ зҭахо ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзоуп. Иахьа Аԥсны ашәарҭара ду ианҭагылоу, еиҳагьы напеикәыршарыла аӷацәгьа иҿагылеит Кавказ ашьхаруа жәларқәа зегьы. Ҳарҭ аԥсуаа ҳашзаҵәым, иашьарала ҳабӷа шыӷәӷәоу арҵабыргит иахьатәи ҳџьынџьтәылатә еибашьра. Иҵабыргуп, иуадаҩуп иахьатәи ҳаамҭа, аха иҟамлац аԥсуа дшьамхышгыланы дматанеиуа, уи аҩыза ҟаларангьы иҟаӡам. Аԥсуа жәлар еицҿакны, еидгыланы ирҳәо ажәак ауп: ҳара шьҭахьҟа мҩа ҳамаӡам, ҳАԥсны ахы иақәиҭаҳтәаанӡа ҭынч нхамҩагьы ҳаураны ҳаҟаӡам. Иахьа иҭахо ҳарԥарцәа ыҟазаргьы, урҭ зызҭахо аус ԥшьоуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш лаша ашьақәыргыларазоуп. Иахьа иқәԥо зегьы заманала иаҳдыруеит, аиааира абираҟ иахьымӡо ыҟазаргьы, ҳхәыҷқәа шахьӡо уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара аҵәатәы шьаҟақәа рымра шылашо. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәан аилаҵәара, аидгылара, ҭаҷкәымны ҳаӷәӷәара ааԥшхьеит. Ҳаԥхьаҟагьы еиҳагьы иӷәӷәахароуп. Иаҳдыруазароуп, иахьа иуадаҩӡоу аамҭа ҳҭагылазаргьы, иааиран ишыҟоу игәырӷьахәу амшгьы. Салам бысҭоит, амедицинатә еиҳәшьа Мимоза Адлеиԥҳа. Абар уажәшьҭа аамзы ҳрықәуп ақырҭуа фашистцәа ҳақәлеижьҭеи. Ҳаибамбеижьҭеи бареи ҳареи, аха даара ҳбызгәдууп, быӡбахә злаҳаҳауала. Аибашьра аналага амш инаркны, башьцәа еибашьцәа Очамчыраа рыҷкәынцәа брывагыланы амедицинатә еиҳәшьа луалԥшьа ахьынабыгӡо. Ибылшон бара аԥышәа ду злабымаз ала ахәышәтәырҭақәа руак аҿы ацхыраара ҟабҵар. Аха бара амца ахьакуа, ахымҩас иаҿагылоу ҳаҷкәынцәа аџьажә ду ргәыԥ брыццеит. Ариаҟара агәаӷьра ахьаабырԥшыз ҳбылаҽхәоит, быздыруа зегьы Анцәа ҳиҳәоит машәырк бықәимҵарц, бызлагылоу бфырхацәеи бареи. Иаарласны аиааира амш ҳаиқәнаршәааит, бгәыдыскылоит, ибызгәакьоу бҭаца, аамҭала зхәыҷқәа зманы Пицунда иҟоу Адлеиԥҳа Бебиа Аза.